Buon pomeriggio! Oggi è il giorno della vigilia e non può mancare un altro appuntamento con le poesie tratte dalla nostra antologia bilingue internazionale italo-polacca Ponte Poetico, Most Poetycki, un libro anche un ottimo regalo sotto l'albero di Natale. Witam was, kochani, dzisiaj dzień wigilijny i oczywiście nie może zabraknąć czytań z naszej antologii dwujęzycznej włosko-polskiej Ponte Poetico, Most Poetycki, z książki, która byłaby także bardzo dobrym prezentem gwiazdkowym pod choinkę. Condividerò con voi tre testi del nostro carissimo amico verseggiatore, ben conosciuto a tutti noi, anche un ottimo fotografo. Sapete già benissimo, avete già indovinato di chi sto parlando, vero? Eh sì, Umberto Barbera, che con grande affetto e calore saluto anche la tua mamma, Umberto. Vi stringo forte al cuore e auguro buon Natale. Dzisiaj podzielę się z wami poezjami jednego z poetów, tak zwanych poeci verseggiatori, poetów uczestniczących bardzo często w moim programie kulturowym Verseggiando sotto gli astri di Milano, poetując pod gwiazdami Mediolanu. Umberto Barbera. Umberto Barbera, pozdrawiam go serdecznie, a także jego kochaną mamę, którą miałam przyjemność zapoznać podczas naszych spotkań Verseggiando. Życzę wam, Umberto, mama i całej waszej rodzinie wszystkiego najlepszego w te dziwne, szczególne naprawdę święta gwiazdkowe, bożonarodzeniowe. Ed ecco tre fantastici testi di Umberto Barbera. I oto trzy bardzo ciekawe teksty Umberto Barberi. Fiammiferi. Erano fiammiferi, semplici fiammiferi dalla punta rossa, colpo in testa e il fuoco innescava. Petardi impazziti nel silenzio della notte, mortai pronti per la battaglia. Anonime opere d'arte su quadri di tela dipinte, come i sogni dei giovani dai mille volti, dal futuro in salita verso mete ambite. Lento e faticoso il cammino al buio, tortuose e tormentate le strade. Ultimo cerino ribelle, su di un piano grezzo striscia, nuova luce in fiamma, nuova marcia, nel motore al minimo, pronto a risalire la china. Zapałki. Zapałki. Zwyczajne zapałki o czerwonym czubku. Po uderzeniu w ich w główkę zapalał się ogień. Oszalałe petardy w nocnej ciszy, moździerze gotowe do bitwy, anonimowe dzieła sztuki wymalowane na płótnach. Jak marzenia młodych ludzi o wielu twarzach, wspinających się w przyszłości do upragnionych celów. Wolna i męcząca jest wędrówka w ciemności, wyboiste i niebezpieczne drogi. Ostatnia zbuntowana zapałka przesuwa się po szorstkim pasku, rozpala nowe światło, nowy bieg w silniku, gotowym do wjechania na zbocz. Occhiali spezzati. Olocausto. Semplici occhiali, tondi, ovali, lenti su fili di acciaio, cristalli spezzati, ammassati, contorti,
fermi, inermi, silenziosi. Assordante il rumore del silenzio, dei pensieri a loro legati. Ricordo indelebile di un gesto semplice, del vedere, del sapere, del lavorare. Lenti strappate, vite frantumate dalla polvere offuscate, come le menti dal tempo slavate. Obiettivo, telecamera di un mondo lontano, forse non così distante, serpente assopito ma ancor strisciante, ribelle e velenoso. Fantasmi innocenti vagano nell'etere in cerca di pace, in cerca di occhiali perduti, rubati. Strappati per vedere, capire, dimenticare, perdonare. Semplici occhiali per la furia degli eventi abbandonati. Zuammane oculare. Holocaust. Zwyczajne oculare. Okrągłe. Owalne. Soczewki na stalowych drutach, rozbite szkła, nawarstwione, powykrzywiane, leżący, bezradny, cichy. Ogłaszający jest hałas ciszy, związanych z nimi myśli, niezamazalne wspomnienie zwyczajnych czynności, widzenia, poznania, pracy. Wyrwane soczewki, rozbite życia, zmącone kurzem jak przez czas ocalone umysły. Obiekty. Kamera dalekiego świata, może niezbyt odległego. Śpiący, ale wciąż pełzający wąż, zbuntowany i jadowity. Niewinne duchy włóczą się w eterze, szukając spokoju, szukając zgubionych okularów, skradzionych, zerwanych, by zobaczyć, zrozumieć, zapomnieć, przebaczyć. Zwyczajne okulary, zapomniane przez furię wydarzeń. E alla fine, per chiudere in modo più leggero, più spiritoso, il terzo testo intitolato L'amore mattutino. I aby zamknąć w sposób bardziej optymistyczny i humorystyczny, żartobliwy, na zakończenie trzeci tekst Umberto Barbery, zatytułowany Poranna miłość. L'amore mattutino. Appena sveglio, già mi manchi. Sotto lenzuola ancora calde, il profumo attira prepotente, il desiderio assale la mente. Labbra desiderose affondano su di te, calda, morbida e vellutata, schiuma dal sapore dolce amaro. Con le mani a coppa ti accolgo, il biscotto inzuppo delicatamente, il tuo calore lo fonde velocemente. Sei il primo amore del mattino, caro, schiumato cappuccino. Poranna miłość. Brakuje mi ciebie zaraz po przebudzeniu, pod jeszcze ciepłym prześcieradłem. Twój zapach
pociąga mnie gwałtownie. Pożądanie opanowuje umysł. Spragnione wargi zagłębiają się w tobie. Ciepło, miękka i jedwabista pianka o słodko-gorzkim smaku. Obejmuje cię złożonymi dłońmi, moczę delikatnie ciasteczko. Twe ciepło szybko je rozpuszcza. Jesteś pierwszą poranną miłością. Kochana, spieniona, cavo, cappuccino. Ecco, avete ascoltato testi molto spiritosi e intensi e anche simpaticissimi del nostro carissimo amico verseggiatore Umberto Barbera. I wysłuchaliście trzech tekstów bardzo żartobliwych, także głębokich, mądrych i niektórych z pewną dozą humoru naszego włoskiego przyjaciela, poety, verseggiatora Umberto Barbera. E vedete, siamo arrivati a Natale, al pomeriggio, alla notte della vigilia e domani, nonostante questi tempi molto particolari, nonostante la distanza, il distanziamento sociale, spero di essere con voi, almeno nei vostri cuori. Vi abbraccio ancora una volta con grande calore, con enorme simpatia e affetto. Mi mancate tutti tantissimo. Buona serata, buona vigilia e domani tanta serenità e speranza. Buon Natale, carissimi. Col cuore sarò con voi. E in ten sposób dotrwaliśmy i dobrnęliśmy aż do popołudnia wigilijnego, do wieczoru wigilijnego i jutro do świąt bożonarodzeniowych. Będą na pewno bardzo inne w tym roku, spowodowane odległością, spowodowane dystansem społecznym. Nie będziemy mogli wszyscy przytulić tych, których bardzo chcielibyśmy mieć obok. Ale ja mam nadzieję, że mimo wszystko będę blisko Was, będę w Waszych sercach. Przytulam Was bardzo mocno. Życzę wszystkim dużo nadziei i zdrowia przede wszystkim. Udanej, ciepłej Wigilii i spokojnych, pełnych nadziei świąt Bożego Narodzenia. Ciao carissimi, buone feste, ciao kochani, udanych świąt, a presto, usłyszymy się wkrótce.